RKS MX-25 arka motor dediğimiz bölüm. Ses şikayet üzerine geldi bu müşterimiz. Arka motor dişlisi mokok olmuş arkadaşlar. Pert olmuş. Bu arıza neden olur? Bakın şu dişliler üçü aynı anda hareket eder. Şu üç dişli arka tekere döndüğü zaman ilk hareketi veren dişli motor bölümü dişlisi. Şu bölümde kablonun olduğu bölümde sargı var içeride. Evet. Aşırı zorlama arkadaşlar. Aşırı zorlama. Şarjı azken ağır yük atma. Aşırı zorlama. İşte kırılması buna sebep bunlar olur. Şu gördüğünüz ekstra yük atmak için arkadaşlar döşek bile yapmış. Bu konulara dikkat edelim. Çok fazla ağır yük taşımaz arkadaşlar bunlar. Kullanım kitapçığını mutlaka okuyalım. Ona göre ağırlık atalım. Müşterimize geçmiş olsun. Şu 3 tane dişli şu bölümden çıkıyor. Küba'dan isteyeceğiz. RKS'den değiştireceğiz. Şu bölüm. Müşterimize geçmiş olsun.